Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратә аирбаӷәазаҿы аусуратә еилацәажәара мҩаԥысит. Иахьа БРИКС ахәмаррақәа рҟны ҳаԥсуа спортсменцәа абокси ашахмати ақәԥареи ҩ-хәҭактәи ашьапылампыласреи рыҟны иқәгылеит. Аҭыжьымҭа академиа аҟны акьыԥхь абеит аа-томкны иҟоу аԥсуаа нарттә епос. Уи редакторс еиқәыршәаҩыс идамоуп академик Зураб Џьапуа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ашкол хәыҷқәа ролимпиадаҿы иаиааиз абитуриентцәа адипломқәа ранаршьеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы аусуратә еилацәажәара мҩаԥысит. Уи иалахәын Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемур Ахиба, иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәеи амаҵзурақәеи аҳаиртә баӷәазеи рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҟны атема хадас иқәгылан аҳаирбаӷәаза комплексла арҽеира, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Ареспублика атранспорттә инфраструктура аҿиаразы аҵак ду змоу ари апроект аганқәа зегьы ирзааҭгылеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аусурақәа мҩаԥысуеит ашьҭыԥраара артәарҭатә цәаҳәаҟны. Аилацәажәара ахыркәшара ашьҭахь Ахада иблала ибеит ашьҭыԥраара артәарҭатә цәаҳәаҟны аусурақәа шымҩаԥысуа. Иазгәаҭоуп ашықәс анҵәамҭазы аҳаирбаӷәаза аартра. Аусурақәа рыҿҳәара иақәыршәаны имҩаԥысуеит. Ҳаԥсуа спортсменцәа иахьа абокси ашахмати ақәԥареи ҩ-хәҭактәи ашьапылампыласреи рыҟны иқәгылеит. Макьаназы рылҵшәақәагьы еиуеиԥшым, иҟоуп аихьӡарақәагьы, иара убасгьы иахьрықәымҿиазгьы. Аха урҭ раԥхьатәи аиндаҭларақәоуп, макьана ирзыԥшуп егьырҭ аиԥыларақәагьы. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Абырзен Римтәи ақәԥаразы афиналтә еиԥылараҟны аԥсуа спортсмен, Урыстәыла ахаҭарнак Сергеи Степанов иҟны 5:0 ҳәа даҵахоит. Убри алагьы Аԥснытәи амилаҭтә команда раԥхьатәи аҳараӡны амедал азааигоит Рамазан Арапханов. Рамазан, расскажи, пожалуйста, о своих эмоциях, о своих впечатлениях и как тебе вот удалось дойти в такой сложной борьбе до финала и занять второе место и принести Абхазии это долгожданное серебро. Я, конечно, настраивался на золотую медаль. К сожалению, не получилось выиграть. Ну, настрой вроде был хороший тоже. Ну, к сожалению, не получилось. И эмоции так тоже неплохие, хорошие эмоции тоже. Ну, ты готов в дальнейшем за Абхазию вперёд бороться, выиграть, побеждать? Да, конечно, я готов газовать дальше. И буду радовать вас своими победами. 60 кьыла зыкапан ыҟаз рыбжьара иқәгылоз апрофессионалтә боксиор Герман Арџьниа дииааиуеит Белоруссиа ахаҭарнак Владислав Смоловски. Аспортсмен дазыҟаиҵоит Елизбар Џьалагәуа. Герман Арџьниа ҩаԥхьа аринг аҟны аиԥыларақәа изыԥшуп. Ишәгәалаҳаршәоит Герман Аԥсни Урыстәылеи аспорт шазҟазо. Апрофессионалцәа рыбжьара аринг аҟны изныкымкәан иҽаликаахьеит. Герман Арджения вышел в полуфинал. Это немалый показатель. Ну, будем идти вперёд, дальше работать. Всего я попал на три боя, получается, сегодня боролся за выход в полуфинал. Побоксировал неплохо, это тем более, что первый бой, а первый бой, как обычно, бывает, что он самый тяжёлый. Всё по силам, и в финал могу выходить спокойно. Главное, чтобы у меня достаточно мотивации, поддержка, как всегда, прекрасная с Абхазией была. Абокс азы аицлабрақәа рҽалархәразы агәазыҳәара аадырԥшит 16 тәыла иааидкыланы 160-ҩык иреиӷьу абоксиорцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥснытәи аспортсменцәа: Баҭал Ҷыжьиа, Игорь Адлеиба, Саир Каҷара, Беата Аршба, Нестор Џьанба. Чуть-чуть уступила сопернице, но проявила характер, проявила волю к победе. Бой был очень хороший, яркий такой бой. Судьи даже оценили то, что она хорошо себя проявила. Ну, к сожалению, чуть не хватило, но медальку за третье место она всё-таки заработала, и заслуженно. Ещё хочется сказать огромное спасибо всем, кто меня поддерживал. Поддержка — это очень много значит. Также меня поддерживали из Венесуэлы спортсмены. Вот, это очень подбадривает во время боя. Рашәарамза 20 рзы аԥсуа спортсменцәа ықәгылеит абырзен Римтәи ақәԥара ашахмат асра, абокс, иара убасгьы раԥхьаӡа акәны ҳаспортсменцәа рҟазара ахьаадырԥшуа ҩ-спорт хкык рыла ишьақәгылоу ашьапылампыл асра. Актәи амш азы ҳшьапылампыласҩцәа Иран акоманда ахәмарҩцәа ираԥыргоит. Ҳкоманда аилазаара иаланы иқәгылоит Алиас Асланӡиа, Ҭемыр Агрба, Ринат Лашәриа, Кан Кәыџьбериа, Баграт Кәыҵниа, Асҳаҭ Аршба, Инал Амҷба. Акоманда азыҟаҵаҩ Шабаҭ Лагәуа. Первая игра была довольно сложная. FIFA соперники были очень хорошо подготовлены, создали себе небольшое преимущество, но благодаря нашим спортсменам, нашей команде мы сплотились, смогли показать хороший результат. Большое спасибо болельщикам. Ждите ещё лучших результатов. Мы будем делать всё, что в наших силах. Ашахмат асразы аԥсуа спортсменцәа еиндаҭлеит ԥшьба-ԥшьбалатәи аформат ирласны ашахмат асра рапид адисциплинаҟны. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳтәыла ашӡы рырго Оҭар Хәырхәмал, Асиа Рюҭаа, Деиа Амҷԥҳа, Руслан Ӡаԥшьба. Сегодня играли командный рапид. В команде две мужские доски и две женские доски. Командный рапид девять туров. Мы сегодня встретились с командами из Белоруссии, Эфиопии, Южной Осетии, Намибии, Кыргызстана, Бахрейна, Венесуэлы, Таджикистана и в последнем туре с Бразилией. Победили у Южной Осетии со счётом 2,5 на 1,5. Победили Намибию со счётом 3:1. И сыграли вничью с Бахрейном 2:2. БРИКС ахәмаррақәа мҩаԥысуеит ҳазҭоу амза 12 инаркны 23-нӡа. Аицлабрақәа ирылахәуп 5000-ҩык аспортсменцәа. Урҭ 60 тәыла инареиҳаны рҟынтә иреиӷьу аспортсменцәа роуп. Зынӡа 387 медал рызшахоит аспортсменцәа. Жәамшы ирылагӡаны аԥсуа спортсменцәа ршәандыҟәра иҭоуп араӡны медалк еиҳа џьаз медалқәа хԥеи. Иҳәатәуп Аԥсны ахаҭарнак, абокс азы Урыстәыла зегьтәи жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Арлан Валериан аӡбаҩ иаҳасаб ала БРИКС ахәмаррақәа дышрылахәу. Рашәара 21 азы ҳаспортсменцәа ашахмат асреи ашьапылампылтәи еицлабрақәеи ирыцырҵоит. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Цалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа адышшылара нанашьҭит. Аԥсны жәлар Аахыҵ Уаԥстәыла реиԥш ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҟынтәи рыԥсадгьыл рыхьчеит. Иахьа Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар рхьаа рыцеиҩаҳшоит, агеноцид иалаӡыз ргәалашәара ҳацуп ҳәа азгәаҭоуп. Есышықәса лаҵарамза 20 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла иргәаладыршәоит агеноцид иалаӡыз. Уи аҽны 1920 шықәса рзы ақырҭқәа 13-ҩык акоммунарцәа ргәаҟны иршьуеит. Ашәышықәса рыбжьара зықьҩыла ауаԥсаа алаӡеит, шәнызқьҩыла рыԥсадгьыл аанрыжьыр акәхеит. Амилициа аусзуҩцәа иаанкылаз атәылауаҩ иганахьала амч ахархәара ахьаадырԥшыз зну авидео аинтернет ресурсқәа рҿы иахьрылаҵәаз инамаданы Аҟәа ақалақь апрокуратура агәаҭарақәа ирылагеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада апресс-маҵзура. Аԥсуа ҭҵаарадырреи акультуреи рҿы зеиԥш ҟамлац ахҭыс ҟалеит. Аҭыжьырҭа академиаҟны акьыԥхь абеит аа-томкны иҟоу аԥсуаа нарҭтә епос. Уи аредактор аиқәыршәаҩыс дыҟоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, академик, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәыла Зураб Џьапуа. Иара 20-тәи ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа раахыс аепикатә текстқәа реизакреи реихшареи далагахьан. Аматериалқәа аҭыжьра разырхиаразы аусура хықәкыла ихацыркхеит 2005 шықәсазы. Ашәҟәқәа еидыркылоит иахьанӡа еиқәханы иҟоу аԥсуаа рҿаԥыцтә культура адоуҳатә баҟа хада Нарҭаа ирызку аҳәамҭақәеи урҭ рвариантқәеи харҭәааны. 10-томкны иҟоу аҭҵаарадырратә академиатә ҭыжьымҭа лагала духоит Кавказ дырраҿы, иара убас адунеитә епикатә традициақәа рыҭҵаараҿы. Нарҭаа репос аԥсуа жәлар адунеи зегьтәи адоуҳатә культурахь ҳазлацәырҵуа, адунеи ацивилизациа ҳазлалагылоу доуҳатә баҟоуп. Раԥхьаӡа акәны Нарҭаа ирызку аԥсуа фырхаҵаратә епос зегьы еидызкыло 10-томк зҵазкуа аҭҵаарадырратә академиатә ҭыжьымҭа аа-томк акьыԥхь абеит. Аредактор аиқәыршәаҩ, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, академик, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәыла Зураб Џьапуа. Аиқәыршәаҩ 20-тәи ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа раахыс арҭ аепикатә текстқәа аусқәа реизакреи реихшареи далагахьан. Аматериалқәа аҭыжьра разырхиаразы аусура хықәкыла ихацыркхеит 2005 шықәсазы. Аԥсуа дызлаҟоу, аԥсуа ихаҿсахьа дызлашьақәгылоу ахәҭақәа зегьы иреиҳаӡоу, ишԥашәасҳәари, аԥсуа дузырбо рҿиамҭоуп, рҿиамҭа дуӡӡоуп. Насгьы жәытәнатә аахыс иаауа ажәалатәи ҳкультура, аԥсуаа ркультура зегьы убра еизакуп. Абри 2005 шықәсазы ҳара ҳҳәынҭқарра аԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, ижәдыруеит, уи дҵарауаҩ дуун, насгьы иҭҵаарадырраҿы нарҭтә епос ароль рацәаны иаман, имаҷымкәа иааннакылон. Уи аҟынтәи еисабжьы игеит абри Нарҭаа рҳәамҭақәа аԥсышәала иҟоу ианҵаны, еизганы, еизакны, акьыԥхь еицырхиарц. Абри 2005 шықәса инаркны, ажәакала, абри сусура, Нарҭаа рҳәамҭақәа ҭҵаарадырратә ҭыжьымҭан рыҟаҵара иҿыцхеит иаҳа. Убри инаркны нас аколлегацәа раԥхьа дыргыланы Шоҭа Салаҟаиа, нас сара сыстудентны Алла Барцыцԥҳа, сара сҩыза, иахьеи-уахеи аус еицаҳуагьы ари сареи Адгәыр Какоба, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа, амузыкаҭҵааҩ Иуан Ашамба, абас ҳҽеидкыланы аусура ҳалагеит. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп ари амилаҭтә проект адунеи абара аԥсуа жәлари аԥсуа ҳәынҭқарреи рзы ишхҭыс дуу. Атомқәа шьақәыргылоуп иахьатәи атекстологиатә принципқәа рыҩаӡарала. Дара реиқәыршәаразы атекстологиатә усура алагамҭазы Зураб Џьапуа ирацәаны еидикылеит анапылаҩыратә акьыԥхьтә абжьынҵамҭатә материалқәа. Араҟа икьыԥхьуп Чурсин, Инал-иԥа уҳәа аҵарауаа аԥсышәала, урысшәала ианырҵаз, ма ирыҩыз, мамзаргьы еидыркылаз аҳәамҭақәагьы, иара убас Нарҭаа репос иазку атекст аҟынтә аматериалқәагьы. Иахьазы акьыԥхь рбеит аа-томк, аиқәыршәара иаҿуп даҽа ҩ-томк. Ажәбатәи ирныло атекстқәа аурысшәахь реиҭагақәа роуп. Ари аа-томк зегьы ирну акәым, аха иалԥшааны иҟоу аиҭагақәа урыс бызшәала. Уи даараӡа ихәарҭахоит ҳәа гәыӷра сымоуп, избан акәзар, аԥхьаҩ иаҳа инеиҵыхны аԥхьаҩ даиуеит аурыс бызшәала. Насгьы ари уи анаҩс, сара сгәы иҭоуп академиатә ҭыжьра аԥсшәеи аурысшәеи рыла ишьақәгылоу, Урыстәыла адунеитә литература институт аҿы иҟоуп асериа, Евразиатәи ажәларқәа реепикатә рҿиамҭақәа ҳәа, убри асериаҿы аҭыжьра сгәы иҭоуп усҟан, усҟан иаҳа инарҵаулан, инарҭбаан иҟалоит, аха иахьазыҳәа ҩ-томк урыс бызшәала иҟалоит убарҭ атекстқәа. Егьыс аҭҵаарадырратә ҭыжьымҭа англыз бызшәала, иара англыз бызшәада егьырҭ европатәи бызшәақәа рыла хымԥада даара иҭахны иҟоуп. Аха уи ԥхьаҟатәи усуп. Атомқәа ааба иргәылоуп 1020 текст, урҭ рҟынтә 50% рҟынӡа напылаҩырала ианҵоуп, иаанхаз абжа аудиои авидеои рыла. Атомқәа рҿы еидкылоуп 400-ҩык рҟынӡа ажәабжьҳәаҩцәа рҳәамҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа, ажәабжьҳәаҩцәа ҟазацәа. Урҭ рыбжьара Маадан Сақаниа, Ҟасҭеи Арсҭаа, Симон Барцыц, Басиаҭ Џьапуа, Мышьа Аргәын, Платон Дбар уҳәа. Занҵамҭақәа 10 томк ирылалаз аизгақәа рхыԥхьаӡара 150-ҩык иреиҳауп. Апроект аӡбахә анраҳа, рхатә архивқәа рҟынтә аматериалқәа Зураб Џьапуа ирҭеит Нарҭаа рҳәамҭақәа змаз афольклореизгаҩцәа маҷҩымкәа. Атомқәа злашьақәгылоу арҿиамҭақәа рҟынтә аԥхьаӡатәи анҵамҭа ҟаҵан 1873 шықәсазы, аҵыхәтәантәи 2020 шықәса рзы. Уигьы иарҵабыргуеит аԥсуа нарҭтә ҳәамҭақәа макьаназы иԥсыҽны акәзаргьы, ауаа ргәалашәараҿы ишыҟоу. Нарҭаа ирызку аԥсуа фырхаҵаратә епос атомқәа рҿы ирыцҵоуп Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа хаҭала аҭыжьымҭазы ирхиаз Нарҭаа ирызку аграфикатә ҭыхымҭақәа, иара убас еиҳарак Адгәыр Какоба аҭыжьра иазирхиаз ажәабжьҳәаҩцәа рфотосахьақәа. Ажәакала, аԥсуаа рнарҭтә епос иазку 10 томк иҟоу аизга лагала духоит Кавказ дырраҿы, иара убас адунеитә епикатә традициақәа рыҭҵаараҿы. анаукаҿы иҟалоит ибжьааԥнытәым ахҭысқәа. 100 шықәса рахь знык иҟалоит ззуҳәара. Убас еиԥш иҟоу хҭысуп иахьа ҳазлацәажәо, аа-томкны иҭыҵыз Нарҭаа репос. Ари ԥсҭазаарак зҭаху усуп. Ари аинститут дуӡӡа шықәсы рацәала аџьабаа зыднабало соуп зҳәо изыҟамҵо усуп. Ари иаҭахын аҵара ду, аинтеллект, иара убас агәамчгьы. Зураб Џьапуа ҳакадемик иҵаҩцәа Наала Барцыцԥҳаи Саида Ҳаџьыми ражәеи рыхшыҩи еибарганы, шьарда аамҭа рыԥхӡы ԥхьаҳәо, уажәшьҭа ҳара гәадурала иаҳҳәар ҟалоит, амилаҭ дуқәа хыԥхьаӡарала акыр иҳаиҳау ирымам. Амал ду иахьа ҳнапы иакуп, сара ирыдысныҳәалоит абри аџьабаа дызбалаз. Нарҭаа ирызку аԥсуа фырхаҵаратә епос зегьы еидызкыло 10-томк зҵазкуа аҭҵаарадырратә академиатә ҭыжьымҭа аа-томк аҭиирҭақәа рахь инагоуп. Анапаҿы аиура иазҿлымҳаз аԥсуаа рнарттә епос аизга архәарц рылшоит Аҟәа ақалақь ашәҟәҭирҭақәа рҟны, иара убасгьы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы еиҿкаау академиа шәҟәы аҟны. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу ашкол хәыҷқәа ролимпиадаҿы иаиааиз абитуриентцәа дипломқәа ранаршьеит. Иҳәатәуп, олимпиадаҿы маҭәарцыԥхьаӡа аиааира згаз аушьҭымҭацәа алшара шроуз аԥышәарақәа мҭиӡакәа ауниверситет аҭалара. Адипломқәа ранашьаразы еиҿкааз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, атәыла афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Знык аиааира згаз есымшааира аиааирақәа игалоит рҳәоит. Иацы иоушьҭымҭаз, иахьа истуденту аҿарацәа роуп зыӡбахә ҳәо. Олимпиадаҟны аиааира згаз дыруаӡәкуп Сариа Ажьиба. Очамчыратәи ашкол-интернат даушьҭымҭоуп, лдыррақәа ирыбзоураны афилологиатә факультет даднакылеит. Ари аолимпиада аӡбахә ансаҳа, сара сааит, схы аласырхәит. Исыздырӡомызт сара аԥхьа аиааира шызгоз. Схы ԥысшәеит, аиааирагьы згеит. Сара сҭаацәара зегьы рҵаҩцәоуп, саб иаҳәшьцәа, саргьы убри ахырхарҭахь схы асырхеит. Ашкол иалгақәо зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, раԥхьа иманшәалахарц сҭахуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рырманшәаларазы, уимоу ирылоу аҟыбаҩ алкааразы «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу олимпиада мҩаԥысит. Сынтәа олимпиада рхы аладырхәит 447-ҩык абитуриентцәа. Дара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа ашколтә программа иақәыршәаны иҟаҵан. Уи алагьы еилкаахеит аԥышәарақәа мҭикәа ауниверситет ишахыԥхьаӡалахаз 110-ҩык астудентцәа. Раԥхьаӡа иргыланы олимпиада имҩаԥаагаз алахәылацәа, шәасҳәарц сҭахуп, иҟан аамҭа, ҳара ҳрыҳәон Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа, дареи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵарц азы. Иааит аамҭа, дара иааиуеит ҳаҳҟны, шәааи, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵап ҳәа. Абыржә ааигәа иаартын Москватәи университет, Ломоносов ихьӡ зху, ҳареи еиҿаҳкааит ацентр аҭҵаарадырреи аҵареи хырхарҭала. Уи акы. МГИМО, жәдыруеит зегьы, дареи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Иахьӡуп МГИМО ашкол Аԥсуа университет аҟны. Ари ашкол ахьӡуп, аха уи программоуп. Программа дареи ҳареи иҟаҳҵаша аусқәа ирызкуп. «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу олимпиада алҵшәақәа ирыбзоураны ауниверситет иахыԥхьаӡалахаз рҟынтәи актәи аҭыԥ иаԥсахеит 26-ҩык, араӡны аҭыԥ иаԥсахеит 24-ҩык, аџьаз аҭыԥ 12-ҩык. Шәара шәыԥсҭазаараҿын шәыгәы иалнахыз, шәыԥсы иалнахыз азанааҭ Аԥышәара мҭиӡакәан аҭалара зехьынџьара иҟаӡам ари аҩыза. Алеко Алықьса-иԥа абра данцәажәоз иҳәон, аибашьра ашьҭахь иануадаҩӡаз, аҿар амҩа ианымхаларц азы еиуеиԥшымыз амҩақәа азыԥшааны ауниверситет иадиԥхьалаз роуп иахьа еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы аихьӡарақәа рыманы аус зуа. Аԥышәарақәа шәмырҭиӡакәа ауниверситет ахь шәҭаҳҵоит ҳәа ишәылеиҳәаз, шәахьацныҟәаз даараӡа ииашаны иҟашәҵеит ҳәа убыс иаҳдыруеит, усоуп егьшыҟоу. Актиор изанааҭ ахырхарҭала Олимпиада иабзоураны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дҭалеит Сандра Какубаа. Уаршьатәи ашкол даушьҭымҭоуп. Актиор изанааҭ аналихуаз, егьырҭ амаҭәарқәагьы дрызхәыцуан, аха игәы ахьақәшәаз аҿы даанкыларц иӡбеит. Азыҟаҵара исыцхраауазгьы Аслан Михайлович иакәын, Еныкь, убарҭ ҳазыҟарҵон. Абра аԥхьа олимпиада шыҟалоз анраҳа, шәҽалашәырхә ҳәа ҳарҳәеит, иҟало аабап анырҳәа, ҳаргьы агәкажьра ҟамҵакәа ҳҽалаҳархәит, ари даара ҳаигәырӷьеит, аԥхьа аиааира шәгеит анырҳәагь даара ҳаигәырӷьеит. Олимпиада ҳаналахәызгьы агәыхыҭхыҭрақәа ҳаман, хәыҷык иаҳзалымҵыр ҳәагьы ҳшәон, мамзаргьы иашамкәа иҟаҳҵар ҳәа иаҳзымхар, абалқәа ҳзымхар ҳәа ҳшәон, аха уи ашьҭахьҟа иаанхеит, уажәшьҭа ҳҭалахьеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп ҳазыҟазҵоз Еныкь Аслан Михаил-иԥа, иара убас ҳаздызкылоз Софа Гәмаа, иалахәу актиортә ҟазара знапы алахәу аҿартә театр аҿы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Еснаҭ Ҳаразиагьы иаԥхьаҟа актиор азанааҭ амаҵ азиулоит. Сандра Какубааи иареи курск аҟны аҵара еицырҵалоит цәыббра инаркны. Ара ҳанааи, Аслан Михаил-иԥа ҳазыҟаиҵон, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәоит, иахьа абра иара ибзоуралоуп, абра иахьа аԥхьахәқәа ҳарҭоит, актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа згаз аҟны. Уа иҟан «Путь к вершинам» ҳәа, убри «Путь к вершинам» ҳахысит, ҳанахыс, ҳҭалеит иаразнакы, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа еиҭах иасҳәоит. Исҭахын аиааирагьы згар, убыс иманшәаланы ҳақәгыларақәагьы хәыҷык аҽазыҟаҵарақәа хәыҷык ицәгьан, аха нас уи ашьҭахьҟа иааныжьны ҳахысит убарҭ ақәгыларақәа зегьы. «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу олимпиадаҿы аиааира згаз зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ишахыԥхьаӡалахаз атәы зҳәо адипломқәа ранашьан. Ари ашықәсазы олимпиада мҩаԥысуан 11 апрофильтә маҭәарқәа рхырхарҭала. Убасгьы ҳәатәуп олимпиадаҿы аиааира иазааигәахаз, абалқәа ззымхаз, аха иахәҭоу адыррақәа аазырԥшыз 47-ҩык ашкол аушьҭымҭацәа ауниверситет актәи акурс ахь ишадыԥхьалаз. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа маҷк иҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 90% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа қәыӷәӷәара акәзар, илаҟәхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа, аамҭамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 26 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 27 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра ҽынла 26 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра араҟа 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 26 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, аамҭамҭала ақәа леир алшоит. Тҟәарчал ҽынла 27 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 28 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, аԥшаласра араҟа 3-8 метр метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 10 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 24 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ауп ишәҳардырырц иаҳҭахыз, ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа. Ҽаџьара ишәымган.